Swrangsalo Aulini kaisa mung gwnang hotel BJP Pradesh chongmari samiti nangkukmani koklam panda songchajakha koklam panda manjakha montri okra Dr.Manik Saha rajyasabha MP Biplab Kumar Deb yakchu montri okra Jishnu Debbarma Haste BJP ni Pradesh President Rajib Bhattacharya kubuni montri rokno khobui bodolni kwchuk berem ojama rokbo manjakha faina chongmari no bwskango toniwi bodolni batainani mung thik khlainani bagui tei kwbangma bodolni nangkukmani kok rokno tui koklam panda sebai sukurubi koklam salaikha koklam panda Kendroni je ojama rok BJP bodolni samung butango gdalsak aborok probari no khobui kwchuk beremni ojama rok no manjakha khojatai klayo BJP bodolni batainai rokni mung saklainai bodolni Parliamentary Board Haste BJP ni Pradesh President Pudano saklai rikha bodolni joto tangphang rokni kokno naino chongmari wo batainai ni thik khlaijaknai hene jerok bodolti Haste ni lukurokni hamkrani bagui samung khlai phaika borokni mungno puila tonijaknai hene saka Pradesh President Montri Bokro Narendra Modi ni dagi mungbai kwrwi lukurokni bagui Haste bo je hamkrani samung butang khlaijagui tongo abono bwskango toniwino 23 Bidhan Sabha chongmari ni bagui bwskango phaika Pradesh BJP bodol te baise bwkhak yakshi Congress chongmari ni swkang atomsa kwthalaimani kwthalai mungni bagui bodol tebo norom wngkha hene wansukhlaikha sinai nungnai rok achuk thaino khobui kwbangma thayono kaini bodolni ojama rok kwrak japri nahari mayakho Bureau Report Kokharang